Kardon Nilimon Jerong Pipit Pinibirta Arju Ponikta Fuloni constituency APHL siasong pen kedam tang BJP atum kapacobai alam the aputhak pherang ke amai kangnipon isi sar alam thidu ake thor athar wiki batai sisi chojor longchot lapen kapacobai alam sitami batai sisi pacobai unchotji lason thak si kedam tang aruni phai trok CR ni Fuloni constituency ke parlo sikari ing TPS along BJP atum mass joining kachepa okdon pu alam ke ahok kali lapen rat aphan kapamang huchot pu alam aputhak si pini aruni phai kep arni Fuloni APHL si aro mephu dhoniram timong lapen jersong ing ti lapen ari sangwa tumpen lam the paklar ponsi BJP ratchari asong atum aphan lamwoi pipon Fuloni pen oroning ti gathar Karbi Anglong news to tangte nang litum media butung phanda aprangsi litum Fuloni constituency APSLC a president apen kedam tang ex candidate hoi pen litum abutung penang litum han kardom pajelo kardom lase kedam tang tarik troksi arni Fuloni constituency along sekari ing TPS along haladak APSLC join to BJP lapen haladak 32 house se ke join dun lapen ke aphai sitame bang pharu isi lapusana phai doji pusi pulo elitum MLA tum BJP atum la solama bang ke haladak press meet along si than ponlo lapen nilitum Fuloni constituency pen lam klar pian kipiya lam thebang ke lahenlo pini Karbi Anglong lapen NC Hill lapen ke jai gathar ke japon APSL sia tim tum sitame a constituency tin tum ta manghunang ne labang ke alang litum traik troksi hala so sikari yang tia PS along jitu APSLC join to BJP polama bangke hala daga bangke BJP atum si ba Congress atum si hala bangso melong bangke dudun lo hala tuma fansi la tum bangke karcho pona mechot lapen alang li tuma fan labang so melong pat dunja fan bangke kopiloma ho mane fan ke pharosi mane pane phokep lapuson si halabang so melong kepon lapen ke labang ke langdam pulutang te haladak amelong bangke bang thongkep ra phosi doji pulutang te la bang thongkep ra hini hematum si APSLC lapen Congress pen BJP along kiludun pulumati sitame labang so lama bangke hok kali lake BJP along ke do Congress along ke do tumsi labang so joining ke claim chot lase alang litum labang ke manghu hede nangji pipoloma puludang te media long ke bang puludang te alang litum sarkar atum ratchari atum puludang te lai hoi media long ke pacho baita balam bang ke lake angkur kabe alam lo pusini lipudamji jongdamji asi non ke bang ya bang ke alang litum ala so lama bang ke e pacho baila mang than ber nang nelo laban ke haladak sikaring tia PS bang ke kidam tang sitame litum APSLC si haipon pame lapen non ke bangji sitame haladak bang ke APSLC si haiji pusini lege nang litum media thengno sitame Karbi Anglong angkang pila penensi langkang pi atuma phan sitame than paklar ponji labangso non labangso rada tuma phan ke pona bangke on PMAY nang tumyong sinang dulo pulang te kadok kawe skim tame nang tumhan sinang pipon labji pu kedam tang pulutang te la BJP ke cari ke ningkan kebak do kai lojo pulang te hala so BJP a Congress tumhan pipolo pipon pedet ke de asi nona laung litum sitame nona bangke chini lo chini si la bangso atangka pipon sen pensi komane phan pharo komane phan phokke pensi hala bangso mayalong BJP Congress tum same kidun chotlo laselang litum ta manghu hello non ke bangje bangke alang litum sitame komane BJP tahai Congress tahai alang litum sitame utho DPSL chikache song GI sar la bangso inglong so khe phan lapen autonomous state article 244 along ke tok ang la bangso ake mangalong pachunji pulong ta alang litum sitame la bangso APSLC kache song along klamben si wangnang pu businili hin pen sitame kadok wa butung hin pen sitame chuning dipon lo ela targe proxy arne APSLC asong pen kacing bedun do bang pharoi si so sepu alam putat ana hok lo la so lama bangke nilimu pena pulo la so ba alama bangke hok kali lake
laki BJP atum ke dotang atum si Kongres atum ke dotang atum si puthot labang so BJP me along puthol atum jakong je pherang gi aphan si lapuson rada phana me ke palusi sailang no ke claim cha lapen la koson lo pupo Kongres BJP ke dotang atum aphan se mapla char bagdi potang de kopilo phuloni constituency long EPSLC han ke cho bai un e ong apot si laki alang tum ke claim ta inut EM lape inut MLA pokel an ke pacho bai ke hedi lagi Karbi Anglong koson se ke chari po Karbi Anglong ke chari ke lilo Karbi Anglong arat han se pa lulo ke jong si ahok pet APSLC amne tum potang de ne tum la phuloni constituency APSLC tum chi chini le jela ke APSLC ahok amne ki dun bu ni tum chi yong thek ke sitamen pini ani go pilo ni tum klang dak lo je phuloni constituency EM kambra kiling ke hai lapen MLA dorsing rong hang alang li tum ke rata phan ke pamang hucho ahok pet akam ke klem bang ke ave la simonong phinon ke bang ji sitame Karbi Anglong arat lapen phuloni constituency arat phan pamang hunang nelo ing ton melo ke dam tang an scheme ke chak an da choklo non da aruna doi PM ke san PMAY ahem pen ke Karbi Anglong ke chingthur thelo a development da kali lake lake scheme council scheme da kali lake la silahai pen ke rada phan pamang hurino jong sinali tuma hok akam ke claim potang te artu Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station angkang Raja Dubi arong men tomon charting kewang ajok penang an hemrit kana hokpon. Non malom tomon arwi ke thepen ajok penang an hemrit na hokpon lo. Lasom thak si arwa chikloni phai kep arni le thotta doyang muk Raja Dubi along sitami anar lo por phai hinia por malom tomon charting kewang pen ajok Forest Reserve along atheng pi theng prang pusitami penang an ongdung atheng pi na hokdon lo. Lapen theng pi ke ba pon long pen chainong jonia phan sitami ba bob lo. Lapen BSNL Tower sitami crab rublo lapen ongdung hemrit sitami phalang nopon lo puta pherang kya tuma phan nang pachini dun Kheroni pen Sarhon Teron Karbi Anglong News Dipua hithia dongkedo towar krong pli along Karbi pen soar lopen aja kong kethe nai lapen Karbi akhe akisong pen kepajok abang phi rong pharpi rong be akumlin katerek jia phansi kechenglu lasi isi phurki momatha damlote ningduk alam athema hako ahut chomang atum Karbi aphan kachenek kaholo ahut inut soarlo rong pharpi rong besi chomang aphan plung phonsi kepajok bang sopen ajoksi pini ilitum Karbi arat ki kejok ke longlo lasi pini Karbi Anglong arat detle bang so rong pharpi rong be akumlin kethek long chot kali India angkang pi sitami chethang pluplo nonjong si dakpen terek phit lo pulotangti manghu prong ason si mandet pu lapen pu pherangke pen rat aphan karjo ahut rat atum pen choningri ke rong pharpi rong be akumlin ke dak thot si donangji mati binangji pusi choning riponthu lapen jong si terek phet pulote nilitum Karbi Anglong arat ki ningduk lo pusi pherang ke thingnu ningjepon non itumla towar kabunaya men pen lai tuma nok be rong pharpi nok be akumlin bangke non dak pen othai phit pu asna tum itum ke Karbi Anglong arat ang se Karbi khe phang ka pe jok banglo lasla bang so patang nali kon non ningduk la bang ningduk piglong ade o idimen Menda bang wela la bang so roma pinok be ke non der perilo hapu pen lo asala bang so pote dere de se de melo esi sembu la ba tum Karbi mithang anok be la do ko kan se do ko be और इंडिया तक Karbi Anglong नॉर्थ ईस्ट में फेमस नलो asi na dere de se kimi lo la lengi tesi mi ya kumta chenuri churoi lo nali mission kimi Wothat langsu police lapen KSA abitu ngatumpen drugs aputhak cherok tok amai kepadupon Aruni phai kebar ni Nijang Karbi Anglong wothat langsu police station along police lapen KSA sorkari gaubura atumpen drugs aputhak cherok tok amai kangnipon arong pen kewang sorkari gaubura police lapen KSA atumpen cherok tok amai pedupon lo Munit atum araki kechopen munit atum kanahok thipik binong lason si owe kimi atum aphan kelang chari ponji aphan choning ripon Bangso drugs awareness kibipon along methang asu aphan abang phutin sitami kelang ke chari verji apha choning ripon
Lapen ke bangso cherok tok amaya long arta ke kompen piso ke en mate penan ke do aputhak sitami chethan chimun pon. Pinso mate swarlo sita India along aron pen arta ki jumpen penan dolong lepu aron ki bipondo. Lasi arta ki jumpen ke do dedet jia phansi rat aphan than pachini pon. Athenona hud akai munit atum swarlo mate so pinso arta ki jumpen piso ke ban lapen swarlo atum ta penan ke pa do dedet jia phansi arong pen ke bang sorkari gaubura atum aphan than pon. হয় এইটো আজি আমি বহুত দিনৰ পৰা প্ৰয়াস কৰি আছোঁ মাজে মাজে সজাগতা সভা কৰি থকা হৈছে অনুষ্ঠিত কৰি থকা হৈছে বিশেষকৈ ড্ৰাগছ আৰু বাল্য বিবাহ আজিকালি আপোনালোকে দেখিছে ড্ৰাগছবিলাক কিমান বিয়পি পৰিছে মানে ড্ৰাগছবিলাক আমি সমাজৰ পৰা কেনেকৈ নিৰ্মূল কৰিব পাৰোঁ বিশেষকৈ জনসাধাৰণৰ লগত লগ লাগি সেইটো উদ্দেশ্যে আজি বৈঠালাংচু থানাত স্থানীয় চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া VDP মানে KSA ছাত্ৰ সংগঠনৰ লগত মিলি আমি কি কৰিছোঁ এখন মানে সজাগতা সভা কৰিছোঁ মানে বিশেষকৈ ড্ৰাগছ আৰু বাল্য বিবাহৰ ক্ষেত্ৰত আমি মিটিংখন শেষ হোৱাৰ পিছত এতিয়া আমি এটা পদযাত্ৰা কৰিম ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে শ্লোগান দি কৰিছে প্ৰভাৱ পৰিলে বিশেষকৈ আমি যিমানেই মানে সজাগতা সভা পাতি আছোঁ সিমানে আমি ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে আমি মানে ড্ৰাগছ খোৱা ল'ৰাবিলাকক ধৰিবলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ সঁহাৰি জনাইছোঁ Tingli jana long pang thek atum inut apin so aphan apran armut tekang det. Aruni phai kep arni ada por phai phoa por malom Bukajan police station ke parlo Tingli jan garo arong PHC arai hidi along inut Rimson marak arta ningkan thongke praner ke asar bura amen yup sangma aphan pang thek atum. Achi thok along no pak pen that tekang ok amat apran armut tekang det ajo kithi tang abang arpum sitami long ponlu. Labang swahuni ko son pentong ke pholoni non amat Bukajan raikom sai khiatum chepari deng ponsi kiri tarlip asai dengpon bomlang pusi than pachini pon lapen hadak te bokterai arong aratatum ahok akang cykelong je aphan ritarlip pemi nangji pusi kachoningri pedopon Bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Pakistan along abar impiem Imran Khan aphan court athengno along kenep check ajok Pakistan along rat thur pak pen kachesong ajok soluk sodak atomon ke Japon Pakistan adet along abar impiem Imran Khan aphan kachupang lim akoi piponsi court athengno along amat paramilitary force atum nep ingnang check ajok non Pakistan along bangso kenep check ajok rat atum thur paksi chesong dutsi raikom saikhi ahem konglong anta pajok jesi mekai PHC penang an kachesong ahir ing tangrak atomonsi nangbat pon bomlo Lasi Pakistan adet along Imran Khan aphan kenep check ajok soluk sodak amongwi dopon lang birta ke tokbom aporahut anta raikom saikhi angbong lapen rat angbong cheteng kheng bomsi penang an hem konglong lapen penang an ahem sitami mekai pon bomsi thek pon long News Desk Report Karbi Anglong News Chokihola Police Station OC Kimi aphan kedeng amai kepadupon Lakhengkor phonilip MSC constituency ke parlo law and order mate Chokihola thana along non office in charge mate OC aphan arwachi kloni phai kep arni ada por phai kep apor pe pangcheng si kedeng amai lapen nilip along sorkari gaubura BDP kado kawe chelangsi mai ingni ponlu Nilip ahabar along kaikita rong rup lapen kado kawe arat atumpen mesen meet pen kedo kethak mesen je aphan pura arwachi kloni phai kep arni Chokihola police station chairman ilison timong ahin pen mai chari ponsi mai ke pha alam the meiphu ahin pen than ponlu aphi non Chokihola thana along OC Kimi aphan kedeng apor en ponlu laswa hot kedeng lapen lahin hin kachepachini apor OC Kimi pen cheng ponsi adunthu inut pen chepachini ponlu Jasimet OC Kimi aphan kedeng pona simbon lagi Karbi akhiatum along amana pen kethenai apoho pen arwak ponlu OC Kimi amen ke ritupol senjoa alang lilam theke jai apor along kaningje ponke nili ke pinisi ladak ke wang chenglang lasi ladak malom ko son tong ke do ke thak kopi ko son lone chini pe me milang lasi nili hin penta un an nilip ahabar along kai ke ta mesen pen ke do ke thak ji aphan cherap cheto pet lonang puta ningje pon OC Kimi aphan kedeng don ang thek poho pen nili press club ahin pen kepachini kachepachini lapen kedeng apor nili press club amai phu Samsung ningti kongchonbang sonjit krolapen ari sanghuatum chetong dun nili pen Philip Tiso Karbi Anglong News 7 তাৰিখে
এই চকীলা OC হিচাপে যোগদান কৰিছোঁ নতুনকৈ। গতিকে আশা ৰাখিছোঁ সকলোৱে সহায় সহযোগিতা কৰিব আৰু মই এই হিচাপতে সকলো সংবাদকৰ্মীলৈ মই মোৰ মানে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ আৰু অনাগত দিনত আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতাৰে এই অঞ্চলটোৰ শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখিব লাগিব। লগতে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা সকলো সময়তে কামনা কৰিলোঁ। আৰু বিশেষ মানে আজি এখন সৰু সুৰা আলোচনা চক্ৰ হৈছিল গাঁওবুঢ়া আৰু VDP সকলোৰে লগতে যে এই অঞ্চলটোত কিবা কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা সমস্যা আছে নেকি, ধৰক ড্ৰাগছৰ পৰা আদি কৰি চাইল্ড মেৰিজ হওক তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা সমস্যা আছে নেকি, এই বিষয়টো আলোচনা কৰা হৈছিল গাঁওবুঢ়া VDP আৰু স্থানীয় মানে ব্যক্তিসকলক লৈ পিনি। গতিকে বিশেষ একো নাই, হ'লেও মানে যদি অনাগত দিনত তেনেকুৱা সমস্যা আহে তো আমি সকলোৱে লগ হৈ একেলগে সমাধান কৰাৰ বাবে চেষ্টা কৰিম। সেই বিষয় লৈ আজি এটা সৰু সুৰা আলোচনা হৈছিল। আশা কৰোঁ সকলো ঠিকে আছে আৰু অনাগত দিনতো তেনেকৈ ঠিকে চলিব আৰু আপোনালোকৰো সহায় সহযোগিতা কামনা কৰি মই মোৰ দুই চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ।